Chingri hairanu leikashiya Vareshibing. Aja zingkumwui Sunday tharāda kakathuma, Cycle B. Kharinga khami Proho ali, ajawui kapābingna mayonli, kharinga mirin. Ringkhavai Prohona ithumli semma. Varivarā kharinga khalattali, kathina mamayāphutmana. Thai chilala ithumli ringranu jida, Khristana kathili mayāmi. Ithumli kashānga sāmikhavai, ithumwui kazama ana khuithuimihaowa. Mi saikora nathumwui pāng kaphelu. Khamathānwui laa Vareli pāngda vaolu. Ringda khalei khikhali, langmeida mikumo mayarnao shanao ana, kharinga saikorawui tungli khamataiya pam khaleiya, athumwui kathili Varivarāna ringphāda makhuilākmana. Ajawui Gospel hi apong hiwui lāka kaji hāngchitheili. Kajiya, Jishuna shanao zingkum kasāngkha kazāda khalei chili raimihai. Kala thikahai ngalānao akhalila ringkā ngasaka. Kakazā awuna awui lan khalei saikora doctor li kala ari araili shichinvai sālala, awui condition chiya raikakhuili mahāngalu, saksi sangmeikhar haowa. Kha hikathā shimān kahai ningkachot apu apet apongbingwui einala, Varivarāna matailāk kahai kachikathā kathar khuishokshapa, semshokshapa. Shanao chiwui matakhakna kahai kala kateowa ngalānao chiwui apu avā kala relatives bingli Jishu Vare raikhamiyana athumli kharing hanung ngasakmi. Hili Varivarāna ithumli assurance mili. Kajiya ithumwui mirinlila ana matakhak kahai sāmira kaji. Salvation huikhami kaji hi kali leikhala jilaga, aruihonwui kula kashibingwui eina khān sākhami, kakazā kakhanangbingli raikhami kathāthā, kala ithumna kathi tharan katang makhavai kharinga samkaphang hili salvation huikhami kaji hi lei. Varena Jishuli ringshok khangasak thāda, ana ithumlila ringkā ngasakra. Hili na shitsangla? Zingkum kha thuihaira. America wui free thinkers wui akui Joseph Lewis na Miami wui station WMIE li hāngsanga. Ina pangshap chi leisi kajiya, pangshap Bible na kahāng Jishu leiya kaji. Ina mi akhawui khangapeoli maraimimara. Kha khangapeo maleikapai ina sāmihaora. Ina mi akhawui pharai kakazāli maraimimara. Kha pharai maleikapai ina sāsmitmihaora. Kakazābing hikathā, amik khangapeo pharai kakazā kathāthā hi, Jishuna khiwuivang abolish masāmikhala? Kathāda ajawui gospel li, shanaowui kasingakha kakazā ashee khalongli Jishuwui ngahānkaka akha suggest masāmipairakhala? Shanaowui ashee katā chi, aja ithumwui church li kala society li thāhairala? Ithumna Varivarāli kayākha shi tuida khayang, khanaowa sāda kala ngachānmeithui kaji resource sāda yangsanga. Ithumna Varivarāli khavā khiwuivang khala jilaga, kachikathā khangateili vākhavai maleilui kaji eina vāya. Laga ithumna tamkhuiya, kajiya mirinwui sipha zingrotna ithumli kasāmthui kahai lungharbing tungli maningla, kha ningkachāng ngasāmkakhui pamli haimihai. Sandra Hook, Canadian teacher, Summer Oat li volunteer sāda Mother Teresa India wui slum bingli ngazonmisai. Thangkha shanao akhali ravaimilu da hānga. Sandrana shanao chiwui phasāli kachot kapatbingna sorngasai kahai kathei chitharan, ali sāchiukida ning kakazai kala khangachee tarākha rāhaowa. Chithālaga Mother Teresa na hāngkahai ana phaningunga. Kazāmali nana sākachiu tharan, na Jishu leikashiyali sāchiuda lei da sāchiulu. Chitharan ana shanao chili shitkasang amik eina theihaowa, kala ali ravaimikida kasā khikhala maleithuwa. Hikathā naoshinaowui shitkasang thāda, ajawui gospel li shanao chila raimi kahaida leira. Naoshinao thāda shitkasang khikhala, hikathāda samphang kala thokngasakkhala? Iwui shitkasangli naoshinaowui shitkasang thāmeikhavai ili khina ngakhammikhala? Theilu, shitkasang hi amik ali theida khaleiya, apāng ali singtitda khaleiya, samphangda khalei pangshap ali sākhamiyana. Ithumna sāsāsa. Proho Varivarā, lukhamashanwui ruikhami mangā eina ithumli kahorwui naobing sāmikahai, kachipat makhamashung doctrine eina ithumwui ning matammangmihairanu. Kha mayāmilu, nawui kahor ithumwui wuklungli hormida, ithumna khamashungwui, khamashungawui horchamri kahaili okthuichingranu. Nanaomayara ithumwui Proho Jishu Khrista, ana ringda kala mungda khalei Manglā Katharali khokkha kasā, katang makhavai Varivarā akhawui mangā eina. Amen. Nathum saikorali chingri hairanu.